Asam angkang pia long chitini phai nerkebarni nongnam kache thangklong alun sepo ingdeng troksir kebra nerkeba phong karlitang Dr. Bhupen Hazarika Amahang Kethegarni Ketalon dunalong pachetondun si Assam Jatiabadi Yuwa Chhatra Paritsat Bokajan Regional Committee atum pen chepatir piponsi mesen pen talondun Jaimega pen Arni sampor phai trogapor AJYCP BRCMI phu dululahon pen mai chephem pu ponsi Randip Barua pen Maya Thepialam thanponlo Maya long AJYCP CC Klembang Chitupukon KLA Bidisar Barimingti Bokajan Sahidya Sabha Maipu Diganta Bora Thaneswar Nyok Lapen Penangan Manpeng Gidotum Chitongdun Kachitongdun aluhi atum pen Karlitang Dr. Bhupen Hazarika Amohora long Milur Chekai Ponsi Mir Chebat Ponlo Lapen Hup Chekai Ponsi Malom Sopor Kardom Kardiasai Peduk Ponlo Bangso Phi Kachitongdun Atumpen Karlitang Dr. Bhupen Hazarika Akayala Molapen Asama Hawaraphan Misen ke Klempi Ponala Mo Puthak Chithan Ponrinti Bokajan Penananterang Karbing Long Live